Bastante hoben, especialmente alumnonan di scol na VSBO, tabata presente durante Industrial Fair na Rustenburg awe. Hopi hoben, hopi informacion, cu meni tremendo, ambiente tremendo, tur cos ta canando de mil maraviya. Kico boso ke logra cu e fair aki? Informa e hobennan, e futuro di Corsou, cu nos tin trabou pa nan, pero nan tin cu scoge corecto, scoge pa industria di Corsou. Anto tin futuro pa nan y pa nos hobennan. Tur ta bira grandi, nos ta yega edad y baha cu pensioen, anto mester hende pa sigui. Anto ta hobennan, nos mester hinca, pone nan interes. P'esey ta importante pa nan informacion, kico nos ta haci, ki posicion nan tin, ki posibilidad tin pa nan crece y nan tambe tin un entrada sigur mañan cu Dios ke pa cria nan famia, crea nan hogar. Anto yuda carga e economia di Corsou. Bo ta aki na e fair, con bo ta haña esaki? Hopi dushi, el a bai hopi bon. Bo tin interes pa traha den e ramo aki? Si. Bo sa mas of menos cua direccion? Si, mi ke bai den rechten di economie. Ok. Y pa abo tin un compania akinan cu eventualmente lo bo ke bai traha p'e den futuro? Isla. Hopi hopi dushi maña sa basta informacion tocante basta compania. Y awor ki cu bo tin e informacion aki, bo tin interes pa un di e ramonan den e feria aki? Si, mi tin interes, anto mi ta bezig ta wak cua lo mi bay scoge. Si, mi tin hopi interes en traha den e ramo aki. Cua direccion mas of menos? Administratie. Administratie na cua sorto di industria? Poni abogado mi ke traha anto mi tin ku bai siña pa administratie dus mi ta twijfel pasobra mi ke KTK tambe di scheepvaardigheid dus mi ta twijfel ende nan dos. KTK ku abogasia ta un diferensia hopi grandi. Hopi grandi. Kon bin tòg bo por pensa eventualmente KTK? Pasobra e mi a tene un testimonio di un mucha muhé anto el a bai el a duna mi smak pa traha pero. Mi ta mi ta promé abogado pero mi ta pensa mas tantu riba e KTK.